C'est la chanson des élections, ou comme on dit, du piège à con. Faut élire le chef de l'État, qui caquettera tout le quinquennat. Au lieu de devoir choisir, moi je préfère plutôt en rire, car il faut dire, il y a de quoi se moquer de nos candidats. Commençons par les plus petits, les guignols des petits partis, pour finir avec les plus grands, tout aussi bêtes et emmerdants. Hervé Morin est un pur sang, un cavalier seul et vaillant. Sa candidature est hippique, pardon je voulais dire épique. Et quand il monte sur ses grands chevaux, c'est pour nous dire que c'en est trop, qu'il faut pas le prendre pour un âne, mais quand il parle tout le monde ricane. C'est dommage qu'il ait confondu l'UMP et le PMU, car il se retrouve sans écurie, c'en est déjà fini pour lui. Eva Joly ne l'est pas vraiment, n'en déplaise à ses partisans, et son accent doux et chantant fait même peur aux petits enfants. Elle voudrait que nos crottes soient vertes et qu'on pollue moins quand on pète, c'est pour le bien de la terre entière, peste la révolutionnaire. Son âme fatale c'est l'humour, elle le pratique tous les jours, on en rit partout aux éclats et surtout à Fukushima. Mélenchon a les dents pourries, d'ailleurs jamais il ne sourit, toujours grincheux et grimaceux, c'est le candidat le plus affreux. Avec sa tête de crapaud, il pourra pas grimper très haut, d'ailleurs il n'a aucun espoir, il ne fait que broyer du noir. Chonchon veut voir Sarko banni, et les nichons de Carla Ballan, huile des bonheurs sans sympathie, c'est pas demain qu'il sera président. De Villepin est plutôt vilain, malgré son air républicain, de tous les coups fourrés c'est lui qui est le maître dans le pays. Il manigance dans le monde entier, et en Afrique et à l'Élysée, et pour entretenir son culte, c'est le roi du financement occulte. Pourtant Villepin le sait très bien, il n'arrivera jamais à rien s'il ne fait pas d'abord la paix et ne gagne pas tous ses procès. Dupont-Aignan, il représente personne Dupont-Aignan, ben non. François Bayrou, le Béarnais, a l'air autant béat que niais quand il le dit que de ses voeux, en finissant toujours par Son unique ambition sur terre, c'est de prendre tous les ministères, de devenir le grand pacha qui mettra gauche et droite à plat. Il résonne toujours à côté, cependant il est bien au centre, et y a rien qui le déconcentre de son rêve de l'Élysée. Marine Le Pen c'est comme son père, la politique façon Wagner, quand elle parle c'est la Valkyrie, enfin je veux dire la vache qui rit. La France c'est comme un bateau, y a pas de place pour les picots, faudrait jeter par-dessus bord tous ceux qui ne bouffent pas du porc. Prière de ne pas prier pour les religions non fondées, y a que le vote Le Pen qui est bon, forcément c'est comme le cochon. François Hollande nous vend du rêve, à vouloir devenir le roi, lui qui n'a jamais eu la fève, ni des finances ni de l'emploi. Sa petite allure de beignet lui donne encore plus l'air benet. François Hollande c'est Casimir, et comme charisme y a pas pire. Il représente bien la Corrèze, l'endroit où France où y a le moins de pèse, le plus de vieux de vétérans, d'impotents et d'un continent. Moi c'est Sarko, je suis président, je les écoute tous en me marrant, pourtant bientôt ce sera ma fête, avec la crise et puis la dette. Il est pas plus haut que 3 pommes, mais c'est pas la taille qui fait l'homme, c'est plutôt son œuvre, son bilan, et dans son cas c'est pas brillant. Faut dire adieu à Sarkozy, mais c'est peut-être mieux ainsi, on le verra plus dans le gala, il fera des mômes à sa Carla. C'est la chanson des élections, ou comme on dit du piège à con, faut élire le chef de l'État, qui caquettera tout le quinquennat. Au lieu de devoir choisir, moi je préfère plutôt en rire, car il faut dire il y a de quoi se moquer de nos candidats. Allons français, il faut voter, chanter, danser et militer, pour qui gouvernera la France et dont on rit déjà à l'avance.